Prezidente mós horiseik mak mai, ne'ebé ha'u kongratula Prezidente tanba iha Shangri-La, iha Singapura, nia halo diskursu ida kapás tebetebes. Nia mós informa katak depois nia liuhusi Jakarta, kontaktu sira-ne'ebá mós, ho ko'alia tan iha ne'ebá. I ha'u agradese ohin partisipa mós iha Dia Nasionál Tasi nian. Ha'u informa ba nia katak buat ne'e hala'o iha munisípiu hotu-hotu. I ida iha Dili mós sei to'o domingu. Sei to'o domingu, iha feira ne'e, hanesan atu fó lembra. I ha'u konvida ita-boot sira atu bá haree besik kedas fatin ida ohin sira ko'alia-ko'alia ne'e. Iha tenda oan ida iha ne'ebá, CAFE, eskola CAFE mak aprezenta, labarik sira halo ho plástiku, ho surat, papelaun, papél, halo arte, halo arte ho ideia kona-ba protesaun do oseanu, tasi ita-nia futuru, buat sira-ne'e hotu kapás tebetebes, ha'u konvida imi bá to'o iha ne'ebá, hodi haree didi'ak, hodi komprende didi'ak. I ami, ha'u mós informa Prezidente katak orsamentu retifikativu aprovadu tiha ona, i nia dehan katak nia parese ke hatsira haruka ona mai, nia orsá tiha ona. I ha'u mós dehan, iha Konsellu Ministrus, ami ko'alia, jullu tomak, to'o jullu, ministériu sira tenke komesa ona, ami fó sistema foun ida atu haree didi'ak ba bainhira ida-idak aprezenta nia orsamentu. Ne'ebé mós ha'u hatete ba Prezidente katak to'o agora ita krimes normais, ne'e? Ema ida oho ida, ida baku ida, buat sira-ne'e hotu. Mas buat seluk hanesan uluk ne'ebé ita rona katak ligadu ba artes marsiais ne'e menus liu, la mosu hanesan uluk baibain. Maibé tanba haree katak 2027 sei iha eleisoens prezidensiais, eleisoens iha fatin balun, tanba ne'e maka governu deside atu prorroga to'o 31 de dezembro tinan ida-ne'e, suspende treinus, prátikas, hodi labele provoka fila fali tanba Prezidente mós apresia tebetebes iha 20 de maio buat ida la akontese, Iwan Fals mai mós buat ida la akontese, ita sente katak loron hirak ne'e povu, joven sira, liuliu joven sira, ne'ebé la'o bá la'o mai i la akontese buat ida. Ne'e mós, ha'u informa mós katak, informa saida karik. Iha Cebu, iha Simeira ASEAN iha Cebu, Karta ASEAN, antes de Timor tama, no to'o iha Cebu mós, iha Karta ASEAN nian la mensiona Timor-Leste. Ne'ebé iha Cebu ne'e, ami halo rezolusaun ida atu hadi'a tiha Karta ASEAN nian, hodi tau mós Timor nu'udar membru foun. Ne'e maka kuarta-feira ami aprova tiha ona, haruka ona ba, atu haruka ba Parlamentu hodi ratifika tiha. Karta ONU, Karta ASEAN foun ne'ebé Timor mós partisipa nu'udar membru. Ne'ebé ami, komu tempu nune'e hela de'it be, ko'alia buat seluk mós, mas mak ne'e de'it, obrigadu barak. Señór Primeiru-Ministru, finaliza mós governu halo lansamentu primeiru pedra ba iha konstrusaun International Convention Center, ne'ebé husi parte opozisaun sei konfuzaun tanba governu hato'o orsamentu husi 2026. Lori ida, ami fó-hatene tiha ona, depois mak sei, tanba buat ne'e, ita lansamentu primeira pedra, la'ós katak aban ne'e harii ona. Ohin mós prezidente husu, imi halo lansamentu aeroportu nian, nunka mais. Ne'ebé, tira daí. Tira. Governu diskute ona ka lae kandidatu atu troka ministru ensinu superiór Matebian ne'ebé mate. Matebian tiha ona. Matebian mate. Nia mate tiha ona, nia Matebian mate. Ami hein hela vise-primeiru-ministru Sarami ne'ebé iha hela liur. Imi hotu komprende. Governu ne'e, governu la'ós CNRT nian de'it, mas koligasaun, partidu rua. Señór Matebian ne'ebé mate ona ne'e, ne'e pertense ba PD, ami ko'alia tiha ona, nia atu aprezenta kuarta ida-ne'e, mas nia sai tiha, ne'ebé, sin, entaun.